Hola, ¿cómo están? Hoy día quería mostrarles un poquito del otoño aquí en Suecia y pues decirles que estoy disfrutando mis últimos momentos bonitos que hay aquí en Suecia. Pues el otoño, la hermosura del otoño, la esencia del otoño. A mí me encanta el otoño realmente. Este videito lo grabé después de regresar del trabajo. Yo voy a subir más videos, así que muchas gracias por el apoyo. Abrazos a todos.